Selamünaleyküm. Today is 5 April 2024. My name is Numan Balcı. I am from Turkey. I am tour guide of Jerusalem. Jerusalem and Masjid al-Aqsa are very nice and no problems. Visit safely. We want to see all of you in Jerusalem as soon as possible. هسه هون مكتبي هون مكتبي هون. Selamünaleyküm. Today is 5 April 2024. My name is Numan Balcı. I am from Turkey. I am tour guide of Jerusalem. Jerusalem and Masjid al-Aqsa are very nice and no problems. Visit safely. We want to see all of you in Jerusalem as soon as possible. هذا المسجد.